Stop circulating old photos. Davido, Afrobeat himself warn. The next thing wey we come hear, people don come out now. Blogger don come out come announce say Davido and Chioma break up. That kind of break up, e get as e be o. My correct correct people, you guys are welcome back again to my channel. In today's video, my people, I am gonna be reacting to this news wey they carry come out say Chioma and Davido break up. One small tiny thing wey concern me for inside, wey I notice, na me I want to talk. With that being said, may God bless you guys all for your support. Thank you all, and may God bless you all in Jesus' name. Amen. My correct correct people, first of all, let's start from Davido telling people to stop circulating old pictures. Come thank everybody, say thank you, and with love emoji. My correct correct people dem, if you ask me, I would say probably seeing that picture all the time circulating online might be hurting them. It might be hurting the woman, which is Chioma mostly. And if Chioma dey feel somehow, Davido himself too na, e go react. So if people go fit still do their best to stop circulating it, it will be okay too. Still on the congratulations, still on the matter, fans don tell Davido say, abeg, for now, as you never post the picture, we go dey post the one wey we see o. My people, my people, na so they talk am o. If you go check this post under Linda Ikeji blog, you go see am wey savage commenters dey tell Davido say they go dey post am until they see the newborn baby. My people, my people, una dey play. You think say Davido go just post the newborn baby like that? I know say last last, Davido go post the newborn baby dem picture, but make una give them time. Make una give them time, because normally, if not because of dem say, dem say, dem say, dem say, and the things wey dey happen, una know Davido na from that clinic, from the hospital where dem born the pikin, na Davido go post the omomo dem o. But we all know the reason why. So moving on, my correct correct people. Ask Kemi talk. Hey, Doctor Kemi. My correct correct people, Doctor Kemi. You no get who no know Doctor Kemi o. If you get who no know Doctor Kemi, make I put am here. Doctor Kemi Zukwanike. Zukwanike. Oh, where Chioma and Davido dey? Doctor Kemi, rest. Because if na your own children dem dey drag like this, no matter how you go dey do like Oduga, you no go happy now. You know, Chioma give birth. If you want to tell the woman congratulations, you send to her. If you don't want to post, you don't want to say it, you can as well pack other news. So many information. You never even finish Mohbad news wey you dey analyze every day, dey do like cut and nail, dey patch patch. Some people dey wey be say dem dey believe wetin you dey talk. Some people still dey wey be say dem know you. Una see am say all these things wey Doctor Kemi go dey pack, dey come out, dey talk some kind time, people go say, "Leave am, leave am." She go dey talk more. People wey she dey talk about, the thing e dey affect them in one way or the other. Let us be honest now. Wetin go make am be say person born, my people? Instead of Doctor Kemi to come out and post the normal thing wey everybody dey post, congratulations, and that's it. She come dey analyze, dey tell us, Chioma go treat this, Chioma go do like this, Chioma born at this six, Chioma born like this, Chioma use through C born, no be through V. Chioma, my people, if na you, let us be honest, if na you, you give birth, instead of them to happy with you, or rather, be quiet, forget about it. You don't have to be happy with somebody you don't want to be happy with, right? You can't come and dey quote, dey narrate. So na Chioma very close person, because the time wey Chioma go give birth, na only person wey dey close to her. So na the person na him go come still come out, come go tell Doctor Kemi say, "Yes, so see how Chioma take born the pikin o." See, my people, make we dey talk the truth now. So wetin go make Chioma carry somebody wey go go dey sell am for outside, come draw am near body say na a person? No now. Or this Doctor Kemi go just sit down, sleep, wake up. Maybe she dream or anything wey just come out her mind. She go just come out on her camera, she go begin to dey talk am, because she know that out of 100, maybe 30 go believe am or 20 go listen to her. So if Chioma come across all those video, all those posts, all those write up, how will she feel? How will she feel? How will Chioma feel? If Dr. Kemi na she born Chioma, will Dr. Kemi do that thing? Or if person do all these things wey she dey do to Chioma, will she be happy? That one na for Dr. Kemi. Dr. Kemi, all those your write up is uncalled for. Abeg, you be person mama. By now sef, maybe you go don be grandmother, grandparents. Were nkwa nwayọ. Zukwanụ ike for where Davido and Chioma matter dey. Take it easy. Na new baby dem get. Follow dey happy. In 2017/2018, you tell us say Chioma no fit enter America because of say Davido is secretly married to his Atlanta baby mama, Amanda. Na so this woman talk am o. Back 2017/2018, I follow the whole drama that time. But now you wan still come talk am again. You say, first of all, you say Anita say Davido na him dey deny them. Na him dey deny Chioma visa. You post that one for your Facebook, abi you no post am? As Dr. Kemi talk, you still come out again. Now dey narrate say Chioma first follow somebody date that time. Dem be wan enter America. Her passport is na. My people, abeg, make we just leave Dr. Kemi Olunloyo alone. That is what I just see. Moving further with another gist wey dey ground again. Say they say Chioma and Davido don separate. Is this the right time to bring this news come out? Why they no come talk am since? This is what I've been saying. Na now e sweet them to bring this kind gist come out. Okay, ngwanu, let me read what Gist Connect post. I'm not a prophet o, na inter. Whether na international be internet e be. Internet I get. She come laugh. But unfortunately, Davido and Chioma are not in good terms. My correct, correct people, una dey hear wetin dem dey talk for where person newly born. They are not together for now. My happiness not complete. They are still separated as we speak. I pray they come back together. Shebi you for let them happy finish. You for let people never tell them congratulations finish. You for let people, all their lovers all over the world, send them congratulating message finish before you go break this kind message. Which one you want make their fans focus? Chioma and Davido welcome new set of twins or they break up? This kind news be as e get, my people. Or on the other hand, this person wey carry this gist come out now. So she wan come to tell us, maybe she or he, they want to tell us that they are from insider. So insider go come release this kind of gist, give blog, make e go open, bah, for internet. Instead of congratulations wey they're supposed to be telling the couple. Gist Connect move further to say Davido and Chioma are not together. Forget that picture flying where Davido dey beside Chioma for hospital bed. We first know na. Gist Connect, everybody know say na old picture. So people just dey use am because the new one never come out. Moving further, e come dey call out prayer for Chioma and Davido. So if you are Davido and Chioma lover, pray for them. May the arrival of this bundle of joy bring peace and forgiveness between them. Amen. My correct, correct people dem, whether truth na im this Gist Connect carry come out o, or no be truth, because me, I no go fit talk this kind thing, say na truth. A whole twe twe. He or she never bring this kind gist come outside. As gist lover love aproko reach, he or she never bring this kind news come out. Linda Ikeji, dem no post all this kind thing. My correct, correct people dem, if you ask me for my own opinion, I go say Gist Connect for no post anything like this. Because woman wey newly born, exactly the way that new omomo body be, that newborn baby, Na so the woman wey give birth body dey be. A fragile baby. The mother also, she is a fragile mother. All she just need is to be happy with the bundle of her joy, no be for you to carry one news come take put am for the pre pre, my correct correct people dem. This kind matter don first come out one time o. Davido come respond to people say Chioma is in her husband's house. That time the matter come slide. Now they just announce that she gave birth o. They don still carry the matter foko foko come out again. I will say this is not the best time to bring up all this news. If you ask me o, whether it's real, whether it's false, this is not the best time. Let Chioma just be happy. At least make una give her space. Make she stay happy. Because it's a celebration season. Even if sef say Chioma and Davido no marry again sef, say God forbid they no dey marry again. Now when person just newly born, they supposed to come dey announce say dem separate, dem no separate. Abeg, madam, carry this news, put am for one corner. Make dem just focus on the congratulations wey dem dey tell Chioma and Davido. And if at all say this kind thing dey, which God, may God forbid bad thing o, because that Chioma and Davido too, they have really come a long way and they have gone through a lot. May God help his children. Make una just let them get small breathing space because it's too much. Una know say when you dey do somebody else, e go dey sweet you. But if e reach your own turn, you no go want to, you no go like make dem drag you like that. Wetin Davido and Chioma even do now? Una too dey like to drag them, drag them like I better pass my neighbor Nigerian generator. Wetin dey play? Fake separation or no separation, Davido don first tell us say this is the best week of his life. Like, Davido is just so happy. After Davido don tell us for one interview say the time when he regret pass na the time when he broke up with Chioma. Say and he go do him best, he will not want such time to come again. Na him dem wan tell us now say Davido and Chioma broke up. The Omomo go unite them back again together. In Jesus' mighty name I pray. Amen. My correct correct people dem, Davido and Chioma don set their privacy boundary. So for now, leave all this dem say, dem say o. Make we dey follow them, dey celebrate, they're happy for the arrival of their bundle of joy, their newborn baby, and leave all this break up, no break up. Because Davido don first tell everybody say him wife dey intact with am. With that being said, I will say thank you guys. And you wey dey circulate this matter, remember say the woman newly born o. I beg you, suffer dey circulate this kind matter. And so many comments don react say the news na lie. So my beautiful people, thank you guys.